Eh ben, très bien. Regard. Bonjour Nicole Ferroni. Bonjour Regard. Merci d'avoir accepté notre invitation. Vous êtes comédienne, humoriste. On vous écoute chaque mercredi matin dans la matinale de France Inter. Oui. Une chronique dans laquelle vous abordez tous les sujets sans tabou, une chronique utile. On apprend toujours quelque chose dans vos chroniques. Une chronique qui a à voir avec certaines pratiques de l'éducation populaire. On va y revenir. Mais d'abord, notre revue s'appelle Regard. Quel est votre regard à vous? Mon regard, je crois qu'il est cartésien. J'ai l'impression que j'ai une grosse tendance à regarder le monde et les événements comme si je regardais, comme si je faisais un constat scientifique. Je me dis, voilà, observation, problématique, hypothèse, expérience, conclusion, voilà. Alors je sais que c'est moins les acteurs de la vie politique que les décisions qu'ils prennent ou ne prennent pas d'ailleurs qui vous inspirent, mais quand même, globalement, comment vous qualifiez la classe politique, notre classe politique, Nicole Ferroni, vous qui les avez chaque mercredi matin en face de vous? Là, elle est toute chamboulée quand même, la classe politique, donc elle est assez nouvelle. Ce que je vois, ce qui m'épate, il y a un côté très bulldozer qui m'épate, en fait, dans ce quinquennat-là. Moi, en fait, ce que j'aime bien faire, mon petit péché mignon, c'est regarder des fois les débats parlementaires. Ça m'arrive, de minuit à 1h du matin. Et des fois, je leur mets des petits tweets. Je dis, je vous regarde et je me demande où vous êtes, puisque vous êtes que 100 sur 500. Alors après, voilà, certains ont la gentillesse de me répondre, si, on était là, mais on était en commission, on n'est pas visible et tout. Mais en tout cas, ce que je vois chez les députés, c'est vraiment ce groupe En Marche, mais qui est impressionnant par Ils vous font rire les politiques aujourd'hui, les jeunes macronistes, les nouveaux jeunes députés qui parfois font des bourdes. Non, sincèrement, ils me font pas trop rire. Non, je suis pas. Rire, c'est pas le mot, c'est plus ça m'effraie. En fait, ça m'effraie de voir cette espèce de force qui se propulse et contre lesquelles c'est très difficile de s'opposer. Et ce qui m'effraie aussi pas mal, c'est le manque peut-être des fois de libre arbitre. C'est-à-dire que du coup, moi j'aime bien regarder quand il y a des scrutins où le vote est public, de regarder sur une masse homogène d'un parti, d'un groupe plutôt. Combien de gens sont rebelles et ont voté différemment de leur parti. Et il n'y en a quand même pas beaucoup. On vous entend beaucoup sur le CETA, le glyphosate, souvent les directives européennes, vous allez fouiller dans les sujets que l'on n'aborde pas toujours. Vous avez une totale liberté pour écrire vos chroniques? À la radio, j'ai une totale liberté, c'est-à-dire que les gens en studio découvrent ma chronique au moment où je la dis. Et après, chez moi, je peux faire encore pire, pas encore pire, mais je veux dire chez moi, en fait, la seule contrainte que j'ai à France Inter, c'est le temps. Et c'est ce qui explique aussi que je parle encore plus vite que dans la vie. Déjà, dans la vie, je parle vite, mais alors en chronique, c'est assez difficile de me suivre. Et la chance que j'ai, c'est que quand je suis chez moi, du coup, je fais des chroniques de 8 minutes. Et je suis là, oui, monsieur Fekel, nanana, voilà. Et le seul truc du coup qui me limite, c'est ma carte mémoire que j'ai oublié de vider. Et la décision d'Emmanuel Macron hier là, sur le glyphosate, vous allez la saluer? Je saluerai quand ça sera fait. Voilà. Non, mais non, en fait, j'ai arrêté de. J'ai arrêté de croire. C'est pas ça, c'est que maintenant, je fais beaucoup de services après-vente, des promesses ou des décisions, voire des votes. J'aime toujours voir dans les alinéas, dans les applications, entre ce qui se dit et ce qui se fait. Voilà, par exemple, le casier judiciaire vierge. M. Macron a beau dire et annoncer à la télé, pendant le JT de 20h aux Français, qu'il a réussi à passer cette mesure. Mais moi, je dis, non, c'est pas vrai. Il suffit de lire. Voilà. On en manque d'humour globalement, Nicole Ferroni? La politique, par exemple, qui est trop sérieuse? Qui en manque? Moi, en fait, non. La vérité, je préférais pas trop que les hommes politiques fassent de l'humour parce que ça les rend très souvent sympathiques. En fait, les gens qui sont des décideurs politiques et qui maîtrisent l'humour, malheureusement pour moi et heureusement pour eux, hélas, ça leur donne un côté sympathique qui fait que du coup, des décisions mauvaises passent beaucoup mieux. Et non, je trouve que c'est un peu un piège, l'humour. Moi, non, je préférais qu'il ne le soit pas. Comme ça, Nicolas Demorand, quand il vous reprend à la fin d'une chronique dans laquelle vous dénoncez le choix éditorial de la matinale, vous diriez qu'il manque d'humour à ce moment-là? Ou est-ce qu'on ne rit pas justement des sujets qui fâchent et des sujets graves comme la question du terrorisme par exemple? Là, est-ce qu'il me manque d'humour? D'humour, je dirais non, je pense qu'il manque de sommeil à ce moment-là. Parce que, en fait, c'est-à-dire que, après, on en a discuté, lui et moi, forcément, on a fait un débriefing sur cette situation. Et je pense, en fait, ce qui nous a manqué, c'est déjà tous les deux de sommeil et de communication. C'est-à-dire qu'après coup, une fois qu'il m'a expliqué, lui, ce qu'il avait vécu et comment, en fait, ma chronique a pu lui paraître aussi violente vis-à-vis de son choix, il y a des choses sur lesquelles moi-même, je me suis dit oui. Enfin, de toute façon, moi-même, cette chronique, en la disant, je ne veux pas dire que j'étais pas d'accord avec moi, mais si j'avais pu faire une chronique sur autre chose, vraiment, j'aurais préféré. C'est juste que, normalement, je fais une chronique sur l'invité à 23h30 quand ça
lumière bouge, c'était compliqué pour moi de faire autre chose. Et donc voilà, j'ai compris que c'était ce qui a pu l'affecter. Et du coup, bon, ça me choque pas en fait qu'on manque d'humour dans ces moments-là. Vous disiez tout à l'heure que vous n'aimiez pas trop quand les politiques se mettaient à faire de l'humour, et je pensais justement à cette insoumise, Danielle Simonet, qui s'est lancée justement dans un one-woman show, qui a lancé son one-woman show pour dénoncer l'ubérisation de la société. Ça, vous validez la démarche, qui est une manière de réinventer aussi les pratiques politiques? Oui, en fait, le problème que j'ai, moi, c'est que là, vis-à-vis des fois, justement, on va dire, ce mix qu'il peut y avoir entre politique, médias, humour, je fais mon autocritique et je vois que j'ai pas du tout le même regard selon si je suis d'accord ou pas avec ces gens. Généralement, je vais vous dire, mais ouais, je vais être là, oh mais Ruffin, il a trop raison d'expliquer par le biais de sa page Facebook et nanana, ou d'utiliser le média qu'il avait avant, à savoir Fakir, pour expliquer les problèmes dont il parle en tant que député, maintenant qu'il est devenu député. Et puis parallèlement, je pense que je vais être très choquée de dire ouais, mais Dassault, il a fait le Figaro et c'est dégueulasse. Et là, je me dis non mais Ferroni, à un moment donné, tu peux pas trouver que l'un c'est normal et l'autre c'est pas bien. Donc là, vis-à-vis de ce sujet-là, je vois que j'ai un effort à faire. Je parlais d'éducation populaire tout à l'heure. Je parlais de Danielle Simonet parce qu'elle revendique justement ce côté éducation populaire. Moi, je disais que d'une certaine manière, vous faites de l'éducation populaire, vous faites passer des messages, vous donnez des informations sur lesquelles tout le monde n'a pas accès. C'est un gros mot pour vous, l'éducation populaire, ou vous direz que vous en faites? Ah non, moi j'espère en faire. Moi j'espère en faire et j'espère en être. Moi je m'estime produit de l'éducation populaire. Moi j'ai été, clairement, si aujourd'hui j'aime écrire, ce qui n'était pas mon cas, moi si vraiment j'ai pris une filière scientifique au lycée, c'est parce que je détestais rédiger. Pour moi la rédaction c'était affreux, écrire c'était quelque chose de laborieux, soporifique, enfin j'ai aucun appétit pour l'écriture. Et si je suis devenue amatrice des mots, c'est parce que je me suis mis à faire du slam et qu'après j'ai animé des soirées slam à la MJC d'Aubagne et donc clairement je me sens enfant d'éducation populaire. Et c'est pour ça que j'ai essayé de militer pour le maintien des MJC et pour moi je trouve ça très dur actuellement de voir comme la place de l'éducation populaire ne fait pas partie clairement des priorités du financement du ministère de la Culture. Pour moi la culture c'est ça, la culture c'est l'éducation populaire. C'est moins je peux pas dire, le musée du Quai d'Orsay, c'est moins ça quoi. Moi pour la priorité c'est déjà avant tout donner à tout le monde l'envie de lire, d'écrire, de s'épanouir. Plus que financer le Philharmonie. Comment vous définissez vos chroniques? Ce sont des billets d'humeur, de l'humour engagé? Est-ce que votre chronique est une chronique politique? Alors, avant, elle n'était pas. En fait, j'ai eu un souci de dérive avec ma chronique, c'est qu'au départ, je n'avais pas prévu de faire l'humour engagé, encore moins de faire l'humour politique, parce que la politique, j'aimais pas ça et je ne savais pas ce que c'était. Et même quand on m'a proposé de passer de la tranche de midi à la tranche du matin à France Inter, je dis non, je ne veux pas venir à la matinale, je ne connais rien en politique. Mais quand je dis rien, c'est pour moi, j'ai dû apprendre ce qu'était qu'un député, un sénateur, qui était le ministre de quoi. Et le seul truc qui a fait que c'est devenu une chronique politique, c'est que les invités sont des invités politiques. Comme moi je suis curieuse et que j'aime décortiquer de façon scientifique les phénomènes, je regarde chaque sujet en potassant mon sujet, etc. Et que 3 fois sur 4, je me dis mais c'est scandaleux, moi je ferais pas ça comme ça, je trouve pas ça normal. Et en fait, je me suis engagée malgré moi. C'est-à-dire qu'en fait, malgré moi, maintenant, parce que je sais, je suis engagée. Avant, je ne savais pas, je m'en foutais. Mais maintenant, c'est difficile pour moi de ne pas dire quand ce que je vois, c'est pas normal. Je vous posais cette question parce que la semaine dernière, on recevait le maire de Gennevilliers, le maire communiste de Gennevilliers, Patrice Leclerc. Et il s'étonnait de voir que sur Inter, on donne le sérieux à la droite. Et il citait la chronique quotidienne de Dominique Seux. Et que pour équilibrer, on donnait l'humour à la gauche. Qu'est-ce que vous en dites ? Est-ce que... je sais pas, parce que Thomas Legrand, il fait quand même sérieux, je dirais qu'il est pas trop de droite. Non, ça, je sais pas, mais par contre, je sais que on a quand même un truc de posture... comment dire ? Moi, je sais que des fois, ma posture de chroniqueuse, ou en tout cas la caution humour, elle me pose des questions sur à quoi je sers. C'est-à-dire, je me dis, il y a des moments où je me dis, je suis là pour être en opposition ou en contrepoint. Je me dis et c'est bien parce qu'on me file 3 minutes de temps de parole. Je ne suis pas comme les journalistes qui posent la question, moi je viens et je dis des choses. Et à la fois, des fois je me dis ce côté soupape, c'est-à-dire le fait d'être le haut-parleur, fait qu'à un moment donné je me dis peut-être je suis là aussi socialement, je permets de faire diminuer la pression et c'est ce qui fait que la cocotte minute n'explose pas.
Et donc des fois, voilà, je suis là, est-ce que je suis utile ou pas du tout? Alors vous venez de publier Améliore ta vie pourrie Oui. grâce à Nicole et Sandra. C'est aux éditions du Cherche Midi, vous le co-signez avec la comédienne Sandra Colombo. Oui. Alors selon votre étude personnelle, vous avez enquêté 4 milliards d'habitants de la planète auraient une vie pourrie. Qu'est-ce qu'on fait, Nicole Ferroni? Ah merde, qu'est-ce qu'on fait? Soit on zigouille ces 4 milliards, mais ça va prendre du temps, et puis certains s'en occupent déjà. Non, l'idée, c'est vrai que ce serait bien qu'on... On fait quoi pour changer le monde, en gros? Ah, on fait quoi pour changer le monde? Ah bah voilà, dites-le. Pour changer le monde, alors moi des fois, secrètement, je prie pour que les gens aient plus de lumière dans leur vie. Je me dis mais c'est pas normal. En fait, je comprends pas que les gens méchants restent méchants. Vraiment. Enfin, vraiment, des fois, il y a des moments où je me dis bon, parce que des fois, je suis là, je me dis bon allez, ok, j'ai des moments, on va dire, de trucs mystiques et je me dis bon, voilà, je pense aux gens qui souffrent, qui ont mal et tout. Et maintenant, je me dis non mais arrête de penser à ceux-là. En fait, pense plutôt à ceux qui font du mal ou qui pensent vraiment. Je me dis en fait, c'est ceux-là qu'il faut que je me dis allez, ok, alors je vais essayer d'impulser de l'énergie. Voilà, je me dis mais Jeff Bezos, donc le mec, il a gagné je sais pas combien de milliards, enfin je sais pas, il a 100 milliards. Et je vais dire à un moment donné, tu te dis pas que payer tes employés d'Amazon correctement, ça peut être bien? Enfin, parce que de toute façon, ces 100 milliards, il peut pas les dépenser. Mathématiquement, il ne peut pas. Je me dis vraiment, même si moi je suis Jeff Bezos, je me dis allez ok, le kiff total, c'est que je me fais masser tous les jours, je bois des jus de mangue et tout. Mais même si j'avais cette vie-là, à terme, ça me coûterait peut-être maximum 10 000 euros par jour. Mais lui, il a 100 milliards. En même temps, je me disais, votre livre est à 19 euros, si on le multiplie aux 4 milliards, ça fait à peu près... il y a de quoi rembourser 10 fois la dette de Grèce. Je suis pleine de pognon. Mais non, par exemplaire, je touche 80 centimes. Non, c'était pas le sujet, mais c'était vraiment la question de... En gros, on est dans une société de merde. Oui, c'est vrai. Qu'est-ce qu'on fait pour changer cette société? L'enjeu, c'est que vous tournez en dérision dans votre livre la question de comment on devient plus heureux. Ouais, mais non, franchement, en fait, je sais pas comment on fait pour devenir quelqu'un de bien, mais c'est celui qui a la réponse. Dans les méchants, vous mettez les politiques aujourd'hui qui mènent des politiques libérales, qui mènent des politiques. Oui, alors soit qui mènent des politiques, soit qui laissent mener des politiques. Après, c'est aussi ça, il y a aussi. Et là, par contre, là, je me mets dedans, il y a aussi le laisser faire. Avant, je me disais, laisser faire, c'est ne pas faire. Mais en fait, non, laisser faire, c'est détruire. Je me dis, bah non, c'est vraiment ça qu'il faut voir. Mais vous considérez quand même que vous êtes dans le faire avec la chronique, vous êtes utile, vous donnez des informations, vous partagez des informations. Là, par exemple, ça commence à me poser problème parce que je trouve que je parle beaucoup et que je fais pas beaucoup. Donc là, du coup, je vais aller voir le Secours Populaire à Aubagne. J'aurais dit, bon, écoutez, je vais venir faire des cours de français chez vous un peu. Mais sauf qu'en fait, genre les trucs, c'est le jeudi. Et en fait, là, en un mois, j'ai fait 3 jeudis à Paris, donc une fois. Donc là, pour l'instant, en termes de faire, je suis plutôt micro-faire, quoi. Une dernière question, Nicole Ferroni, c'est Sylvie Vassalo qui vous la pose. Elle est directrice du salon du livre de la jeunesse et de la presse et du livre jeunesse de la Seine-Saint-Denis, un salon qui s'ouvre aujourd'hui à Montreuil. Elle était notre invitée hier et elle vous demande quel est votre livre enfant ou le livre jeunesse préféré. Alors, je vais tricher, je vais en donner 2. En tant que lectrice enfant, donc quand j'étais petite, j'aimais beaucoup Les Trois Brigands de Tommy Ungerer, je dirais. Voilà, j'aimais beaucoup cette histoire-là. Et par contre, en tant que lectrice adulte de livres pour enfants, puisque je n'aime pas lire en fait, donc livre pour l'enfant est vraiment un format parfait pour moi. J'aime beaucoup la collection des Pomelos de, je sais plus comment elle s'appelle la madame, mais Pomelos est amoureux, un super moment poétique. Qui pose la question d'identité sexuelle, de genre, c'est des problématiques qui se posent. Pomelos est amoureux, est-ce que ça se pose ça je sais pas, je sais qu'il est amoureux. Non, il est amoureux de. En fait, non, ça pose plutôt la question de la. Bah oui, du coup, peut-être de la. Comment dire, du côté très roulette russe de l'amour. Et du côté, voilà, on choisit pas de qui on est amoureux. Et lui, par exemple, Pomelos, donc c'est un petit éléphant rose qui vit dans un jardin. Il est amoureux de son pissenlit, mais il aime aussi. Genre voilà, il est devant son truc un champ de radis. Genre, il dit, voilà, il est amoureux du troisième radis de la 11e rangée. Et on le voit comme ça, il kiffe le radis, alors que tous les radis sont strictement pareils. Et là, à côté de son 3e radis de la 11e rangée. Donc oui, peut-être que ça peut défendre l'idée qu'en tout cas, on est amoureux de ce qu'on aime, quoi. Et l'écriture inclusive, vous la pratiquez dans l'écriture de vos chroniques? Non, j'avoue, non. En fait, non, j'ai pas encore, je milite pas encore trop sur ça. C'est ce que non, c'est trop. En fait, déjà j'écris mal et puis non, il y a des trucs plus gros qui me font plus de peine. Donc dans mes priorités de militantisme. C'est pas l'écriture.
Non, c'est pas l'écriture. En fait, il y a certains qui disent que c'est une petite porte pour atteindre les grandes choses. Et moi, j'ai plutôt envie de partir d'abord de la grande chose et après, je ferai l'écriture. Donc au niveau politique, la Ouais. grande chose. Ouais, au niveau politique. Là, voilà, clairement, j'ai fait une chronique la semaine dernière sur ça. Moi, ce qui me frappe et ce que vraiment je déteste en politique, c'est vraiment ce côté façade. Voici notre discours et après tu dis et voici les faits. Là, tu dis ben non, tu peux pas. Tu peux pas dire nous on est contre la violence à l'égard des femmes et supprimer les contrats aidés, y compris dans les associations de femmes qui viennent en aide aux femmes victimes de violences. Tu dis bah non, c'est pas logique. Et dans la Médinale, on a souvent l'habitude de rêver. Alors on rêve un tout petit peu, 3 secondes, Ah. le temps de 3 secondes. Je vous Ouais. nomme ministre et non pas secrétaire d'État en charge des Ouais. droits des femmes. Quelle est votre première action là tout de suite? En fait, bizarrement, je crois que j'attribuerai une grande majorité de mon budget à des structures d'éducation populaire. Voilà, parce que pour moi, c'est vraiment ça. Pour moi, je ne veux pas dire que même allouer de l'argent à des aides spécialement pour les femmes, c'est pas ça. C'est comme tout à l'heure, je me dis non, ce qu'il faut changer, c'est justement comment on considère les femmes. Donc, il faut intégrer absolument les hommes et les jeunes garçons et les femmes et les jeunes filles à se respecter elles-mêmes. Donc moi, mon premier truc, c'est ça, ce serait des MJC partout. Merci beaucoup Nicole Ferroni. Demain, je recevrai la journaliste et écrivaine Rokhaya Diallo. On parlera avec elle de la visite de Barack Obama à Paris. Il tiendra une conférence ici même à la Maison de la Radio. Lors du lancement de la fondation Obama à Chicago, elle était la seule invitée française à avoir été invitée. Enfin, elle est la seule invitée à avoir été invitée. La seule invitée française à avoir été invitée. Je me suis un peu bugué là. On lui demandera pourquoi et on viendra aussi avec elle sur les questions de mouvements non mixtes et du racisme d'État. Vous avez une question pour elle? Oui, j'ai une question pour elle, Madame Rokhaya Diallo. Je voudrais savoir quelle est la petite victoire dont vous êtes contente? Eh bien, transmettra la question. Merci beaucoup. Voilà.